Continuamos aquí con la reparación de la llanta. ¿Dónde está? Perfecto. Ahora sí agarró. Le está entrando el aire. Ahora sí quedó. Estamos viendo aquí la situación. Sellada por completo. Cero fugas. Perfecto. Está procediendo a colocar la llanta. Perfecto. Terminado. Aquí se terminó la misión. Llanta reparada. Como pueden ver, todo quedó perfecto. Por encima que toda la